Motor sport nih. Ada jamu. Tamu. Oh iya, itu maksudnya. Pengawal. Siapa pemuda ini? Maaf Baginda, ini ada manusia bumi mencoba masuk ke kayangan. Waduh, manusia bumi. Apa yang kamu lakukan di sini? Di sini adalah istana kayangan yang tertutup bagi manusia bumi. Maaf Baginda, maksud hamba kemarin tuh hamba pengen minjem kotak pelangi biar hujan. Desa saya tuh kekeringan. Doain deh biar ayah selamat. Iya bang. Ayo bantuin ya bang ya. Iya, lu jangan ikutan manjat. Kenapa? Dikira tupai sama warga. Masih aja bercanda. Hati-hati bang. Tampaknya aku sudah sampai negeri kayangan. Aku sudah berada di atas awan. Ini ngomong-ngomong awannya bisa diinjak apa enggak ya? Cobain ah. Bisa. Bener-bener amazing nih awan. Sekarang ayah harus kemana ya? Ke sono no. Kok nggak ada burung di atas langit? Ini kali ini burung nih. Hei, siapa kamu? Kamu manusia bumi ya? Iya, Bagaimana kamu bisa ke sini? saya manjat pohon labu saya. Pohon labu. Ayo kita bawa ke raja. Ayo. Dayang, Raja di mana? Raja lagi di toilet, lagi buang air kecil-kecilan dia. Iya, kebanyakan minum soda. Soda apa? Soda api. Kamu bawa siapa itu? Ini manusia bumi. Manusia bumi. Kamu kenal sama artis-artis lenong legenda nggak? Ayu suka nonton di YouTube streaming. Ayu ngefans bener dah sama mereka. Apalagi yang namanya Dapa. Iya tuh, cakep bener. Kirim salam ya. Bilang salam dari Gania, Dayang dari Kayangan. Iya, dari Ayu juga ye. Tolong bilangin, suruh fallback Aye. Ntar ayah bilangin biar di blok. Mau nitip salam juga buat Bapak? Boleh. Mau nitip salam. Oh, si Dapa tuh bener-bener orangnya baik banget. Tetangga ayah bener-bener tetangga. Orangnya ganteng, baik, sopan, soleh, ramah. Doain dia biar gede jadi artis. Amin. Motor sport nih. Ada jamu. Tamu. Oh iya, itu maksudnya. Pengawal. Siapa pemuda ini? Maaf Baginda, ini ada manusia bumi mencoba masuk ke kayangan. Waduh, manusia bumi. Apa yang kamu lakukan di sini? Di sini adalah istana kayangan yang tertutup bagi manusia bumi. Maaf Baginda, maksud hamba kemarin tuh hamba pengen minjem kotak pelangi biar hujan. Desa saya tuh kekeringan, tanah kering kerontang, tanaman pada kagak tumbuh. Kok kamu tahu mengenai kotak pelangi? Waktu itu ada dua bocah ke rumah saya, bawa kotak. Dia bilang kalau tuh kotak dibuka, hujan bakalan turun. Jadi kamu kenal sama Jody sama Rara? Tuh dia namanya. Silakan duduk. Oke. Sebenarnya kotak pelangi itu tidak harus dibuka di bumi. Seandainya dibuka di sini pun akan bisa mendatangkan hujan. Tapi saya tahu kamu ingin memenangkan sayembara itu kan? Ingin menikahi putri raja kan? Rajaku yang super, benar. Saya tahu kamu orang baik. Kamu berniat ingin menolong warga desa dari kekeringan. Dan juga kamu telah menerima Jody dan Rara di rumahmu. Saya izinkan kamu meminjam kotak pelangi itu. Terima gaji Raja. Terima kasih. Itu maksudnya. Tapi ingat, ada syaratnya. Apa syaratnya? Kamu harus ditemani oleh Pri, Jody, dan juga Rara ke bumi. Dan ingat, setelah desa kamu sudah dituruni hujan, kamu harus segera mengembalikan kotak pelangi itu ke kerajaan kayangan ini secepatnya. Mengerti? Mengerti? Jody, Rara, Pri, sini nak. Tuh kan, langsung muncul kayak sandiwara panggung. Ada Bang Dani. Jody, Rara, Pri, kalian aku tugaskan untuk menemani Bang Dani ke bumi. Karena Bang Dani ingin meminjam kotak pelangi. Kami boleh main ke bumi lagi? Ya boleh dong, tapi hati-hati ya. Beli ditemenin sama Peri juga. Di dalam gerah, di luar panas. Tapi lumayan lah ada pohon-pohon gitu jadi agak adem-adem gimana gitu. Tapi amsyong nih gue kalau kelamaan di luar makin gosong ntar. Ayo aja pengen punya kulit kayak kakak. Aduh, yuting gue debu. Kamu? Aku. Waktu itu di kampung kan? Iya. Ya ampun. Ya ampun. Kamu datang sama siapa? Ini sama Pri dan anak-anak kayangan. Pantesan bisa kayak kamera lock terus langsung ngecil. Anak-anak kayangan? Maksudnya anak-anak orang kaya apa gimana sih? Kayangan itu emang bahasa gaulnya artinya kaya. Tapi ini bukan. Ini orang-orang kayangan beneran. Ah, maksud ayah kesini, ayah mau ikut sayembara untuk nurunin hujan. Ah, bisa ketemu sama raja nggak? Raja ada di taman belakang. Aku anterin ya. Yuk. Ah, hati-hati. Ini. Semoga ya bisa nurunin hujan terus milih gue buat jadi bininya. Gak bisa dong, kan lu yang bilang kakak yang paling tua duluan yang nikah. Hei, in halo. Insya Allah, saya sudah membawa kotak pelangi. Jika kotak ini dibuka, akan keluar pelangi dan tidak lama akan turun hujan. Tapi kotak ini hanya alat perantara karena hujan itu turun atas izin Tuhan Yang Maha Esa. Gimana menurut kalian? Dicoba saya dulu Baginda, siapa tahu berhasil. Ya udah. Buka aja kotak itu. Wow, amazing. Wow. Bagus sekali pelanginya. Amazing. Terus kapan hujan akan turun? Berapa lama Putri? Sekitar 30 menit. Ah, tapi bisa lebih cepat lagi kok. Lebih cepat lebih baik. Tapi agak aneh ya, biasanya tuh pelangi tuh turun setelah hujan loh. Kotak pelangi dari kayangan emang kayak gitu. Pelanginya dulu baru hujan. Ya udah, kalian tunggu aja. Kotaknya mau dibawa lagi ke kayangan. Rara masih mau main di bumi. Ya udah, nanti lagi ya kapan-kapan. Bener-bener orang kaya kan? Ya udah, sembari nunggu, mendingan kita makan-makan aja dulu di ruang makan istana. Yuk. Boleh. Tunggu di sini ya kemana-mana. Kabarin kalau hujan udah turun ya. Siap Baginda. Ayo. Silakan. Kita makan-makan terlebih dahulu sambil kita menunggu apakah benar hujan akan turun. Bang Dani mau makan apa? Sini aku suapin. Jangan mau disuapin sama Po Aye, jangan mau. Dia kan biasanya nyuapin macan tuh. Jadi nanti Bang Dani keselak sama Aye aja lemah. Ya? Saya nggak nerima suap, dosa. Yaelah, Po Sasa, Po Umi berlomba-lomba pengen nyuapin Bang Dani. Paling Bang Dani milihnya aku. Anak kecil, udah deh nggak usah ikutan persaingan ini ye. Belum cukup umur lo. Kalian ini kenapa sih? Saya mau lapor. Ada apa? Di luar benar-benar sudah turun hujan, Baginda. Alhamdulillah. Berarti kamu benar. Kamu telah mendatangkan hujan. Ternyata kotak pelangi itu benar-benar bekerja. Dan kamu telah menurunkan hujan. Sesuai janji saya. Kamu akan aku nobatkan sebagai raja. Apakah kamu bersedia? Bersedia raja, jadi raja gitu loh. Siapa yang kagak mau? Dan sesuai dengan janji aku lagi. Kamu boleh memilih salah satu dari ketiga putriku. Kecuali putri aku yang masih kecil ini, dia masih belum cukup umur. Kamu masih harus menunggu beberapa tahun lagi. Nah, kamu mau pilih yang mana? Mau pilih rasa jeruk? Apa rasa bernuk? Atau belimbing wuluh? Kamu pasti pilih aku kan? Umi Sumiati jempol hitam sikat bereksi Julai 18 tahun. Top! Ambon. Akulah Sasa Marisa Suka Markisa. Hey hey hey. Zimbabwe 18 tahun. Ngapa sih pada kena urut bulu ya? Sekarang aku.